Honda Accord 2005, 6 cilindros. El cliente viene quejándose de que el coche a veces le vibra, pérdida de potencia. Escaneamos el coche previamente y tuvimos un código P0303, es decir, un misfire en el cilindro 3. Se borró el código y se volvió a manejar y el coche pues no falla nada. Vamos a ver qué podemos encontrar. No tenemos nada, solo un misfire en el sistema detectado a la hora del arranque únicamente, pero pues la computadora hizo los ajustes necesarios y se pudo compensar. Vamos a ver qué se puede encontrar. Es bien difícil dar con estas fallas esporádicas, ya que pues nosotros como mecánicos necesitamos tener la falla presente para poder determinar qué es la pieza que está fallando y hacer nuestras pruebas necesarias. Vamos a ver si manejándolo durante unos 10-15 minutos, que el carro cumpla los ciclos necesarios de trabajo para poder encender la luz del check engine y ver qué puede hacer. Todas estas pruebas las estamos haciendo antes de desarmar algo en el motor, ya sea quitar bujías, bobinas. Solo hicimos una inspección visual, que todo estuviera conectado correctamente. Y de ahí pues procedemos a manejarlo para que se presente la falla. Como pueden ver, pues no hay ningún cambio, todo sigue igual. El carro pues no vibra nada. Entonces pues vamos a ver qué cosa es. A veces son cosas del diablo, dicen por ahí, pero pues esperemos que no sea el caso. Vamos a someter el coche a pruebas de manejo, pues no como tal tan extremas, pero sí donde se requiere un poco más de carga en el motor. Por ejemplo, vamos sobre esa subida o pendiente a ver qué es lo que se puede ver. Pues como podrán ver, el carro sin tanta carga sube perfectamente. Y pues no, nada de misfire. Vamos a seguir manejando, vamos a ir a la carretera a ver qué podemos sentir. Venimos aquí sobre la carretera. La luz de check engine aún no se enciende, pero ya aumentó a 2 misfire. Se presentó un misfire en el cilindro 3. Entonces pues sí, efectivamente es un fallo de cilindro muy esporádico. ¿Bajo qué condiciones? Pues no, aún no lo puedo determinar, ya que
pues el carro aún se maneja normal. No es un código, no es una falla que está muy presente en el vehículo. Entonces ahorita vamos a regresar al taller en caso de que no se encienda nuestra luz, y pues vamos a revisar las bujías a ver en qué condiciones se encuentran. Código de falla ahora en el cilindro 2. Entonces, pues realmente no es una falla en un solo cilindro en sí. Pues se puede decir que es un múltiple misfire. Ahora se encuentra en el 2. Vamos a acelerar y pues el carro responde correctamente, como pueden ver. Sí va a ser necesario desarmar un poco y ver las condiciones en las que se encuentran las partes involucradas en los misfire. Misfire en pues casi 10-15 minutos de manejo, pero pues cada uno de ellos en un cilindro diferente. Entonces pues por eso la luz del check engine aún no se enciende, ya que no es una falla presente en un solo cilindro. Entonces vamos a ver qué pasa. Otro misfire en el cilindro 1, pero pues solo fue uno. Recuerden que el conteo de los misfire pues es ascendente, y en este caso pues de un misfire no pasa. Como que solo de repente la computadora detecta que hay un ligero cambio en sus valores. Ya la computadora lo ajustó y lo quitó. Entonces, ya le metí carga al motor, estamos acelerando y pues nada, sin carga y lo mismo, no hay fallos de cilindro. Cilindro 1 sin acelerar, únicamente ahí se presentó misfire. Y nuevamente se corrigió, así que va a estar difícil esto. Bueno, no tan difícil, simplemente hay que a diferencia de cuando solo está presente en un solo cilindro y está fallando ahí, pues nos vamos más específicamente a las fallas comunes, que normalmente en estos casos son las bobinas de encendido. Pero aquí sí puede ser que sea una bobina, puede ser el estado, pues ya que las bujías se encuentren deterioradas, o en todo caso los inyectores también puede ser que de repente hay una basurita o eso afecte el funcionamiento del inyector. Pero pues sí, miren, nuestra luz todavía no se enciende. Entonces pues vamos a ver qué pasa.
Salimos un poco del coche, están checando los coils, pues tienen mucha aceite, sarro, los empaques, como pueden ver, están ahí saliendo por partes. Esta bujía no la puede sacar porque en su interior está la botita de la bobina. No se alcanza a ver aquí, pero ahí está un pedazo de plástico. Entonces, pues yo creo que todo eso es lo que está generando los problemas. Tal vez esporádicamente se brinca la chispa. Lo que vamos a hacer aquí es recomendar cambiar el paquete de coils y bujías, ya que también saqué las bujías y pues ya presentan desgaste. Un desgaste en el electrodo, entonces solo voy a intentar quitar esa bota para poder intercambiar bobinas ahorita para ver si se mueve de lugar el misfire. Si se llegase a mover, pues van a ser las 3 bobinas de la parte de atrás del motor, pero por temas de garantía y para dar un mejor servicio recomendamos cambiar las 6 bobinas, ya que pues son piezas eléctricas y regularmente cuando falla una empiezan a fallar todas. Entonces vamos a volver a armar, vamos a hacer pruebas y vamos a hablar con el cliente a ver si nos autoriza el estimado que le vayamos a dar. Ya cambiamos nuestro paquete de bobinas. Bueno, solo cambié de hecho del 1 al 4 y del 3 al 6. Y efectivamente pues se nos movió el fallo del cilindro. Antes estaba en el cilindro número 1, ahora se encuentra en el cilindro número 4, que fue a donde se cambió. Y si no me equivoco, ocasionalmente aparecerá, o espero que aparezca, el cilindro número 6, que es el que se reemplazó 3 y 6. También me está dando un misfire en el cilindro 2, que ese no se tocó, igual del paquete de bobinas de la parte trasera del motor, ya que este es 1, 2, 3 en la parte posterior del motor y 4, 5, 6 en la parte frontal del motor. Entonces solamente cambié 1 y 3 de lugar, la 2 la dejé en la misma posición y pues esta sí me estaba marcando el misfire en el mismo cilindro, pero las otras pues sí se cambiaron de lugar. Voy a hablar con el cliente, le voy a explicar, pero pues mi recomendación va a ser cambiar el paquete de las 6 bobinas por temas de garantía de nuestro trabajo y las 6 bujías, porque pues como podrán ver en la foto que subió anteriormente, pues ya se ven bastante deterioradas. Vamos a seguir manejando, una segunda prueba de manejo.